Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, panincapan kasus COVID-19 Bali kauningin tedun ring tanggal 25 Agustus sane wantah mungguh ring dasaan diri. Raris pasien kenak wenten panyatusan diri. Anutin saking data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, pawewehan kasus wenten 66 diri, dadosnyane wilangan kumulatif kasus COVID-19 Bali langkungan 160 talian diri. Pinih akeh rauh saking Badung antuk 24 diri, selanturnyane wenten Buleleng antuk 11 kasus tur Denpasar wenten 10 diri. Asapunika taler nem kabupaten lianan taler nguningayang kasus anyar, inggihan Karangasem wenten pitung diri, Bangli limang diri, Gianyar miwah Tabanan suang-suang tigang diri, Jembrana wenten kalih diri, saha Klungkung wantah adiri. Selanturnyane pasien seda sangkaning COVID-19 ring Bali kantun kauningin salami petang rahina, nanging wilangan pasien seda wenten panedunan. Rauh mangkin wenten pasien seda wantah adiri saking Bali. Ngenenin kawentenan pasien kenak sampun nglangkungin wilangan kasus harian, inggih punika kantos 111 diri. Pinih akeh rauh saking Denpasar antuk setiman diri, Badung wenten 20 diri, Buleleng 14 diri, Bangli sia diri, Karangasem miwah Gianyar suang-suang kutus diri, Tabanan miwah Klungkung suang-suang wenten kalih diri. Raris wilangan kasus aktif ritepengan mangkin wenten 1094 diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.